Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис бабӕрӕг кодта Алагиры районы куыстуӕттӕ. Премьер федта агрокомплекс «Березка», Алагиры завод ӕмӕ куыстуат «Владка». Разамонӕджы базонгӕ кодтой кондады процесстимӕ ӕмӕ радзырдтой, куысты цы къуылымпыдзинӕдтӕ ӕмбӕлынц, уый тыххӕй. Макетыл фенӕн ис холдинг «Мастер Прайм Березка»-йӕн фидӕны цы ног фермӕ фӕзындзӕн, уый. Алагиры районы дыууын гектары фӕзуатыл ӕрбынат кӕндзӕн ӕхсыры кондады куыстуат. Ныридӕгӕн ӕй аразын райдыдтой. Сарӕзтой уал дегустацийы зал. Уым цӕттӕ продукцимӕ ӕркӕсыны фадат уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Фермӕ уыдзӕн нырыккон технологитӕм гӕсгӕ арӕзт. Куысты фылдӕр хай ӕххӕст кӕндзысты роботтӕ. Это роботы доения, роботы кормления, роботы навозоудаления. Навоз будет сепарироваться и разделяться на фракции. Густую фракцию, сыпучую фракцию мы будем как удобрение применять. Кстати, это для населения тоже будем давать. И далее климат-контроль робот устанавливает. Концентраты, кормление, все высчитывает индивидуально по каждой корове, высчитывает робот. Фӕлӕ уый ууыл дзурӕг нӕу ӕмӕ фермӕйы кусӕн бынӕттӕ нӕ уыдзӕн. Инвестицион проектмӕ гӕсгӕ дзы сараздзысты 100 бынаты. Куыстуат бабӕрӕг кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ныртӕккӕ дзы ис французаг хъуццыты 1000 сӕры. Премьеры хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕлтӕрдджын фермертӕ хъуамӕ ӕмгуыст кӕной, ӕрӕджы чи райдыдта уыцы куыст кӕнын, уыдонимӕ. Мы помогли молодому предпринимателю создать свою ферму. И почему я обратил внимание на сегодняшний вот такой, скажем, формат? То есть у вас есть уже большой опыт. И может быть, если бы мы делились с нашими молодыми предпринимателями этим опытом, да, и все те, кто обращаются за грантами, то есть вот оказать Отличная некую, идея. да, некую вот такую Мы готовы. Премьер ма бабӕрӕг кодта куыстуат «Владка» дӕр. Ныридӕгӕн дзы сӕмбырд кодтой фӕткъуыты 2000 тоннӕйы. Канд хӕрзхъӕд продукцийыл нӕ архайынц ам, фӕлӕ ма кусӕн бынӕттӕй ифтонг кӕнынц районы цӕрджыты. Достигаете таких успехов, и рабочие места это дополнительно, и самое главное, натуральные продукты на территории республики. Ну, а мы всячески будем оказывать содействие. Алагиры заводы кусынц резистортыл, пайда дзы кӕнынц гӕрзифтонг системӕты. Ифтонг кӕнынц Уӕрӕсейы хъахъхъӕнӕн ӕмӕ промышленнон комплексы фӕндзай куыстуаты. Заводы генералон директор Сопойты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ сӕ куысты ис къуылымпыдзинӕдтӕ. Сӕ сӕйрагдӕр у металлты аргъ зынгӕ кӕй фӕуӕлдӕр, уый. Не хром, проволока. Приходится как-то где-то через соответствующие структуры влиять, потому что у Минобороны есть свои коэффициенты дефляции, которые 5, 6, 7%, а подорожание идет в среднем где-то на 30, на 35, 40%. Мы и так объемов не хватает, чтобы иногда выходим на рентабельность, чтобы на полную рентабельность выйти. Ну, проблем много. Заводы кусӕнгӕрзтӕ хъӕуы сног кӕнын, фарстайыл кусы республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад. Нам готовы оказать различную поддержку. Но в любом случае, вы видите, и завод надо перепрофилировать, и модернизировать, и мощности совершенно не те. Поэтому надеемся все-таки, что мы добьемся поставленной задачи. Премьер ма федта Алагиры моладзандоны цур фӕз. Объект сси ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты уӕлахиздзау. Уый руаджы бынат снывыл кӕндзысты. Фӕзындзӕн дзы хъазӕн фӕзтӕ, кафетӕ ӕмӕ сӕрдыгон кинотеатр. Кусӕг балцы кӕронбӕттӕны Дзанайты Барис районы хицауад ӕмӕ дзуапдӕттӕг ведомствотӕм бахӕс кодта Алагиры районы райрӕзты моделыл бакусын, цӕмӕй дзы пилотон хуызы дарддӕр спайда кӕной республикӕйы иннӕ районтӕ дӕр. Хуасдзауты Алина, Хъараты Марина, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.